díobh ar fad a cóide tá fíoráilt roimh go ceardlann Gaelaideachas umthróna sin Osradharc gur Struchtúr na céad bhliana Bunscoile I gComhthéacs san Luath-fhóineolaíocht omláin. Tám cinnte go minic aine atá ag plé le Ranga ní níán ach go háirithe nó daoine a bhés ina bhn amachchanse nó scoileanna atá ag géirí an tréimhse tomideachas atá ag bhaimach go híine an leas as Smaointí Sinéad Ní hÉigní inniuh. Siú ceann den na ceardlann na deirí atá áireachtáil agan in Gaelaideachas roimh an nulaigh agus Bhliana ormhuíochas mór ó chraí a chur anúil don olamad cainteoirí sanolathe agus an lucht freastal mór a bhí an ardanta go dtí seo. Dar nói is féidir le teachta ar hafad de arbhór na geardlann ar canal YouTube agus ar híomh Gaelaideachas I gcónaí agus tásúla an go minic sibh leas as tú sin. Tá ar an umthróna go bhfuil Sinéad agus Jenny Ghaorlinn mar íchaintóirí agus mar chathaoirleach. Dar nói tá chur amach ag Jen Hain ar an ísgrúpa seo sin na níán agus Cur Chuige an Luath-fhóineolaíocht óna taithí múntóireachta hain. Is múntóir Bunscoile I Jen atá a bhfuil 5 bliana is fiche de hAithe sa tomideachas. Tógó I rainn ó gúnach I nGaeltacht na déise I gComhthéacs freatalárige I áit bhfuil cónaí ar go fóill. Agus tá sí ag múna is scoileán Gaeilge in nún garbhán ag teagas póistí rang na níán mór áit bhfuil an Luath-fhóineolaíocht omláin I bhaim. Fágadh mé an turlár inis faoi Jen agus faoi Sinéad agus tásúla go muininn sibh tanmh as an geardlann. Gurh míle maith go chéire agus fáilte roimh isteach tuigim go bhfuil Siomhaní Gaelscoile dúshlánach ach tá míid an sola ina chéile ag an geardlann seo agus beidh Sinéad a caintling ag an cúpla númant ach dúis bhhailm fáilte is fiche chu roimh agus nósa mé díobh dúis cad is hágeist sa ceardlann seo. Agus beidh spléacha chórais agus cleachtas fáilte mar a bhanan le fálamóirí na níán beag I gComhthéacs an tomideachais. Agus roinnfar Cur Chuige aitheanta mar atá ina rúnt de fálamóirí a thugann faoin giad blian den Luath-thumoideachais omláin ag an mBunleibhéal agus béim le ar amhlínte agus Aistear Forbartha an Linbh Éilear. Pléfar 2 cleachtais a bhanan le Forbairt Scileanna teanga Luath-fhóineolaíocht, Peannaireachta, Luathléitheoireachta, Luath-mhatamaitice agus Scileanna sóisialta I gcás an ísgrúpa. Na nósa mé chuir mé Sinéad an aithne díobh dúis tá ana haithí ag Sinéad ag pléile níán agus I gComhthéacs an Luath-thumoideachais omláin. Is iad Bunscoile I cosúlam héin agus tá sí ag feidhmiú I réimse an tomideachais le 5 bliana déag. Agus is in Gaelscoil chala an troig I móna lín limnach a chur Sinéad tús lena Aistear tagascóireachta. Áit chaisí 10 bliana ag déanamh cuaram do rang na níán beag. Agus is ábhar teanga an tóisialathe a dhéirigh Sinéad dá réimse taide mar chuid den chóirsa im id sé sin maistrucht san oideachas lán Ghaeilge agus Gaeltachta agus bhain sí an céim san amach I fiche. Is duine den bhuireann oideachas speisialta I Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg inis agus I láthair na huaire tá Sinéad ag feidhmiú mar phríomhide táinisteach sa scail. Na gan a hiilemuile bhhailling túis a chur leis an geardlann agus beidh sé seo ana haimúil agus ana ábhartha do bhúntóir níán ar bith nó príomhide ar bith atá ag féachant agus a churas a cuairteamh agus I déanamh plé mar dheolar an Luath-thumoideachais omláin. Mar sin a roigling Sinéad. Gur mágad a Jen agus is mór gom gur tháinig tú isteach an nómh le sto go fáilte chur roing ar fad agus go háirithe tar éis lácha agus scoil is mór gom agus gur mágah ar fad faoi bhear líne ag go tráise an tróna.
Ganna hiile muile mar sin, craig mé tús leis an gur láthair agus mar dúir Jen is ag play le hísgrúpan in an beag a bheith mé nómh. Is ag play lo le tamil atá mé mar dúir Jen agus cé gur achar de bhlianta tá gceist ní anim gur chomhfada sin na haim sé ag play lo mar is tóca a chéad le go leor eile de réir mar a bhín chur amach agat ar rud is an son a chéan tú gur beag a bhín arólas agat fuú nó faoin rud. So is mar sin mar bhraham faoi seo agus cinnte nuair chuoine mar ní bheith sa bhéad atá roinnt gom an seo nómh ach atá fálamthe gom ó chomhlacathe lom i Gaelscoil Mhíchíl agus i Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg go dtí seo. So níl seo ach gúil ag roinnt atá feice gom agus atá fálamthe gom ó chuoine eile. Agus mé cuioineh an son ar ísgrúpan in an beag. Cuoiníam gur múras fiúdúing is tócha seasamh siar agus seall i món macnamh sais a thuairt ar láimh riimistún tasnú amach ar sais chosán tagas is tócha. Agus é sin ráite gom rihann silum go méidir nach chomór sin in iúnt a bheith an tidal nuan an tagart áthe son an cosán tagasc ó tharla liscat cuoiníam is éine bhín ag plé leis níosgrúpa tuigeann siad gur espéras ar le espéras eisceochtú le bhíns a gceist agus tú plé le ní 9 agus tá mé ceapa go méidir gur bíad na hÉigní is mú a álamíonn le linn na bliana sin. Agus sin an son ar an duiscint gur ar an géad bliain formáilte scoile i dtachais a bhín riimiis na leanaí agus iad ag tasnú amach ar scoil. Ní cás ach gur réimse leathan go haithí a bhín le bra ó na leanaí agus i gás an taithí ortha santa tú caint ar an taithí atá ar an saoil go dtí sin le linn na blianta beaga ó Scileanna agus ar an mánsan is tóilm gur ina bhuntáiste súntasach é an tamthógant le haithne persanta a chur ar na leanaí agus duine an Cur Chuige átha seo deis luachfar a bhrunna uring agus bí míid an son a bheith tógant ar an bhoghlaim agus ar an Forbairt atá buinte amach ag na leanaí ar bhoghlainn go dtí sin. Agus duine amach freisin gur múras fiú an inistíocht ama a dhéanamh sa tlí seo thar éon Cur Chuige pleanála eile a dhéit miste thuairt ar láimh mar más aithne má persanta atá agat ar an cóthart atá rót amach. Bíonn sé ina bhunús is tócha takeúil dit. Bíoch is gur i gcúra na leanaí a thuairt aráig ar bheann i dtachasúla bhíonn tú, nó ar bheann Scileanna sóisialta, nó éon slite beo, éon sais Forbairt a bhaineann leis an leanbh óg má tháinig taithne bhas san agat orthú a roiig leat mar tuigigh tú cad as óla ag tacht. Agus is taobh go achar garad ama a chuirigh tú amach ar an cúra tangólaíochta a bheith ag na leanaí agus ar nóí is múras fiú tapú an deise hapú na cúlraí agsúla bheith ag na leanaí agus an iltangachas a bheith le brasta seo mar Ranga é sin na chéalúra gan dabht. Is ina bhaintáiste ar leithbheith sé sin de réir mar a héana an bblion aráig agus ní bhd isteach sa bblion a hiigigh ide an Ranga cécho luach vers atá sé sin. Agus ar nóí is ann atá an sean freisin gur agsúlacht a bheith le bra i measc an Scileanna a bheith ag na leanaí agus déiteach sé sin a bheith agsúil go maith nó dhéiteach amach drama agat a bheith ag tacht
sais le chéile I dtaobh cábhfuil I dtaobh cuasaí Gaeilge de agus tuigim gur éagsúil an spéire sa bhí na gceist an son I gComhthéacs tá Smaointí agus tá lasmó den Gaeltacht agus mar sin de. Ach, ní le gceisteach buntáistí mar fiúbháin más leanmh éonarach atá agat a bhfuil ann cainte orthu agus bhfuil antanga có beidir ó bhaile nó go bhfuil cumas má Gaeilge có ón níoscoil cinnte tugan an leanmh son an cuidéile raig agus is bua é sin fiúan, muna bhfuil an drám ina omláine ag feimú ag an leibhéal céine. Áis úntach freisin takeúil se an tréin a thug an deisúing inis labhairt le leanaí ar leis na hidí a bhí ag plé leis na leanaí sulla thugann siad ag ar an Bunscoile agus bíonn sé luachfar gomaach go mbíonn deiscuing sí síosló agus fáilteach cá bhfuil na leanaí I dtaobh an Forbairt atá déanta go dtí an puinte átha son. So is rud é sin bhfuil an na áilte riimiis. Agus freisin sa taithí a going híos in Gaelscoil Chaillandróig agus tuigim go rabhlaigh atá I gceist in Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg inis agus is mar chéile bhíonn sé go leor scoilne go mbíonn seisiún eolais curtha ar bun de thuaismóirí agus ar nóí cuireann sé sin túismóirí ar súnas riimiis dóibh na leanaí a chur ag scoil dá chéad bliain agus bíonn deis gut an son roinnt stocha leideann agus takeíochtaíochs mar sin de chur ar thuúla na dúismóirí agus freisin Osradharc nó spléacha thuairdóibh ar an méid a bheith rómpúach don bhliain agus cínte I dtaobh scata haghlaigh cuireann sé ar súnas iad agus cabhríonn sé le olbhú chun na bliana a bhíonn rómpúach. Freisin dar mé gcónaí go raibh an buntáiste I gceist le bualadh le túismóirí gceata na scoile Tráthnóna agus na leanaí á chur bhaile. Díogar níag éiríonn leat aithne chur ar thuaismóirí agus ní fada go mbíonn aithne bha a chur go ar na páistí ó bheith labhairt leis na túismóirí ó na leanaí a eiscint agus iad I Diantumtha thuaismóirí conas mar bhína có cén sais Gaeil a bhí natartha freisin cuireann tú aithne ar nua ar Eilethe agus ar hana thuaismóirí agus Gaeltaíogsúla bhíonn duna cuairim dus na páistí agus is minic agus tú sa seomar Ranga go dtugann tú tríthe persanta nó Deasghnátha agsúla a bhaineann le persantachtaí na leanaí faoi nara agus dhéitach gur I gcuireadh takeúla leanaí bheitú ar chúisne agsúla agus is nuair a chuireann tú aithne éigent ar bhuail eile dá dáileach a thuigeann tú is fearr stocha chun is takeúla agus ceap mé go raibh sé sin ina chabhar a gcónaí a bheith an bualadh le túismóirí agus dámbeadh gá labhairt ó lá go lá. Cur Chuige an Diantumtha an son a ríist I caint ar chleachtais réamhmhachnamh is rud é atá luachfar go maith is dóilm agus is maith a bheith soléir ar de theasamh persanta maidir leis an domadachais. Maithe tú Smaointí agus cinnte agus gan dabhtar bé I d'eagna ach gur dílis don chóras a bheith tú éróigh leat. Is siimplí an Cur Chuige é ach tá sé stocha fuinemh iadach in go leor slite agus
tá sais leanúnachas cinnte I gceist leis agus níl mar dúirt mé níl éon dát faoi ach más tucha ina omláine atá I dtí don Diantumtha is fónta agus is eisceach dúlas tóca na tarthaí a bhíonn le bra ó na leanaí gás an dul chun cína dhéanann siad leis an dangan. Taobhiste go achar anna gar dama. Freisin is maithí más soléir atá míid ar na buntáistí cogníocha agus eile atá le chlárú Eile na leanaí a bhíonn gáthangach, mar is minic go mbíonn an sais soléirú nó an mabhrachan sin daí ó thuaismóirí sna córáití nábhar Malta a bhí na going lo agus mar sin héin is maith an sais mion son gombeadh sé soléir a daganna go agsú tasnúach an son. Cumad na húncais bra ord cínta darfa is cum céá is a bheith de chud úncais I gás an caiid antanga bhuinig leanaí na ní an beag amach ina géad bliana ar scoil. Roiglo, dunig siad de chud úncais a thárú, níl éon dát faoi agus ní éting ach a rá gur chóir gach sais dúsláán a thuair dóibh I gás cuasaí tangan de. Má chuoine míad bíonn go leor eisim láirí agus míranna gon tangan a bhíonn ráite going I ríiste sa eile ó lá go lá agus is móras fiú cuiinmh air sin agus a bheith airach gur féidirling an rud céine rá in na leor slite éagsúla agus má se nach muinimíist gur maith go muinimíist úsáid as na leaganacha éagsúla tangan sin ar fad an is go bhfuil an severas sin á roinnt leis na páistí. Is das caríonn sé measam gur sais spás fálamtha ina bhfuil sínas le bra ann agus compórd ann agus cófad agus is féidirling an nádúr ón daobh mo a thógann isteach go dtíon seo mar Ranga agus creidim go láidir agus leanaí ar a suaimhneas gur múdul chun cín a dhéanann siad más sásta haid, más in atmosfér a haid a haníon lo agus chuirn ar a gompórdíad cinnte is an son a bhaineann siad iarda amach ní léon dát faoi. Labhrainn an Dr. TJ O'Callig I gcónaí ar na hancarí a bhaineann leis an bhoghlaim tangan. Agus is tóca go siad cloiste goibh hena siad sin an tacfin an deis agus fán. Agus ar nóis ag bra ar hanga an bhúntóra atá na fálamóirí don achfin. So cá míad a bheith ríchan síosaachta sin. Tá míadna ar an achfintanga is tóca is lárnaí atá ag na páistí. Is a géisteach linne don good is mó ar fan lei a bhíonn siad is in ar ggóúidir a bhíonn siad don good is mó ar éon duine eile tóca agus tá sé ríthachta go going gnéanamíist ar níhe le bheith crin agus gombeadh réimse leathan tangan mar dúéis atá sever agus atá inarúnt leis na leanaí a thuirt a rá chomór sa táid an ann. An deis an son, deis na húsáid atanga si sin an tanga bheith múinte go sciúil agus le fócas agus ar nói an tríú ceann an fán, gombeadh an fán ar na páistí an tanga labhairt agus is an son atá dúsláán is tóca. Ach ar éon ísgrúpa eile, bei sé le feiscint
go mé áchraí ar na páistí hu a hásamh I dtaobh cuasaí tangan de. An mulla is slú tain sé písa fad amach agus is móras fiú gach sais ahananta sa huirtas na páistí ar éon dul chun cín bio a bhaineann siad amach agus iad ag sealbhú na tangan. Is dóilm go bhfuil ar an drám is first le meala chun cainte agus chun na tangan a leirt. Bíonn siad bro dúil agus bíon fán arthú a bheith spalpa Gaeilge sa chlós agus ní bhíon ort ach an taithanta sa thuairt dóibh na moltaí a chur sa trócha agus cinnte luachan na saothar a bhrunna lo ba chuma cicho beag agus fásan siad déníirde in áirde de réir mar aon siad na moltaí. Ar nóí sa taide tuigimid gur fálam ráthúil tangan a chin títar go álamóirí agus úmcar farsing curtha ar fáil dóibh. So a ríist just go mbeadh muid a ríchan síosach gur féidirling an tanga nach gá dúing is tóca an tanga a éascú dóibh is féidirling mar tá ráite an son go mbeadh an tanga farsing agus go mbeadh severas le bra ann agus mbeadh éagsúlacht le clastáil. Go mbeadh na sprochacail agus gnéithe na gramadí agus na thucar eisiom láirí á dagas go going an son le fócas chomá agus go mbeadh dóthain deisna idir gníomhaithe bronta ar na páistí agus go mbeadh tangan túil sílathe an son á chur chun cín chomór agus is féidir. Sa ráiling. An Luath-fhóineolaíocht mar sin. Sa taithí a gomsa is ag plé le habítear na Gaeilge a bhíon an Daascoil a bhfuil tar éis bheith ag feimú ann go dtí seo. Agus ní rud é a bhí ar buna going ó hús ó hasí samach le hísgrúpan in an beag ach streamer ar gcuid slite agus rinne mar cinenne thóga mar an cinenne ar an chéin gur habítear na Gaeilge bheith an úsáid. Agus an bunú sa bhí lei sin ná gur cheapmar mar go raibh an fhóineolaíocht bhúna in Gaeilge cad na héamh nach meach anam na litreach á dúirt going mars cuí sa Gaeilge comá. So tá críomar ar an mount son é sin na hógan tar an chéin agus dhíobrig sé amach go díl ar fad. Agus gan dua a chur na páistí a chuir amach ar an fhóineolaíocht anamnacha aber na litreach a spéirle agus iad Ranga héin gan stró. So tá sóig mé ar dús beaslam cúpla rud a rá faoin bheasacht fhóineolaíochta. Agus mé díortha ar sin agus an asacht son a chathú agams na páistí. Is mála a gcónaí cuiinmh ar trí bhuair gné a bhaineann leis an bheasacht fhóineolaíochta. Sé sin go mbeadh go leor clachtaí ar bunagam ar rím agus caitham an na chuid ama ar an rím sa chéad bhí chéad sé seachtaí ach go háirithe agus iad ag tasnú amach. Dunim se go leor obair an sin ar cheolaí, so ag brise síos na focail agus na lábhain úsáid I mbun búla bus agus go leor seachtainna agsúla le siolaí a tharraingt ó na chéile. An son an fónéimú ar nóí há an buintas múige seo leis an litirtheacht a chur chun cín agus an son ar scill cumas litrathe a spreagas na leanaí chomá. Agus
ag caintear na fónaimí an son ag an levéil sin is scileanna éagsúla atá gceist leis agus an spruc a bhíon roing amach ná gur deasling gomach na leanaí na focail is tóg na fónaim atá na focail a bhaintón chéile agus an son a bheith na fónaimí a chur le chéile le focail a dhéanamh mar shampla at brisin tú síos an focail cut at agus an son béidir i gás an focail srón go muinneach tú an S gon rón agus bheith srón agat. Agus is scil é seo ar nui a bhrasníon tangacha. Is féidir an scil a bhúna danga bháin agus raig sé chun tarbheith ar nui na tanga eile. Agus tá an conceap céine i gceist sa dáthanga cuirtar fónaimí le chéile agus buintear óna chéile iad sa tlí chéine sa dáthanga. So is éagsúla sin agus múna na fónice mar ar nui tá na fónic sonrach don tanga héin rud nach bhfuil i gceist don bheasacht fhóineolaíochta. So is mú chuirmacha nó is láidre an asachta a bheits na leanaí i dtaobh na fhóineolaíochta de is sin a bhaintáiste bheith sé sin agus iad ag tuairt faoi léitheoireacht i dteangacha eile leis. Is so is bín an trasnú sin an háchtach ar fad. So tosaí amach bín si denósa gom tar héis seachtain go lenú caiicís bheith caiteag na leanaí agus scoil. Mar ecinn si an son sa Greengraph tá cúpla ar gláán agus duinem se na letricha a raimú isteach ceann ar gach leathanach agus leanam se an ord atá gceist leis an scéim mar déirtha agus sé sin cé ó fad R L A fad N agus mar sin de. Agus múintear anam na litrach agus fuaim na litrach agus scoil aber an chéad lá tá sítear amach leis an litir cé agus an trónas an tugann siad lo an cóplarí na bhaile agus bí an hébicén focail atá ag bun an lehannig bín an focail a bíon an pictúr den focail sin le tarint agus dul siar déanta ar anam na litrach agus fuaim na litrach an ihe sin leis na tuismóirí ag baile. So airín lom hart ar ceiricíní of sa tachtain ó lún go déirdín agus dintar idir fad an son litricha na seachtainna sin a bhearú stocha ar an ine ar scoil. Agus ar nui is as lámha chéile a aimíonn an asacht ónolaíoch agus múine fuaim na litricha na bítear. Agus de réir mar a bhín chur amach ag na páistí ar na fuaimine is múdal chun cín gur féidir leat a dhéanamh i dtaobh na feasachta go na feasacht ónolaíochta. So ní bheith tú súil ar nui gomach anamnacha na litrach agus fuaimna na litrach ar fad ar bhar danga tar héis mísa nó cúig seachtaní agus iad ar fad clúdathe agus scoil ach ní bhíon wet ach go nach nódís na litrach gomach chur amach éigent go acu orthú mar ar nóí tuigimid ar fad go mbeidh an bliain caite agus muid ag dul siar orthú. Ach tugann sé an deis doing dul chun cíine dhéanamh i dtaobh an asacht ónolaíochta de má clúdítear na fuaimine bra luas sa bhliain. Cleachtais Peannaireachta an son. So, tosaí amach de gná leis na críáin agus tugann na páistí faoi go leor dathúcáin. Agus breathann sé ar an leanmh
bín rointecha agus is tuamh go maith a bheith an críáin a bheith tuchadóibh, bín cuid eile agus bín siad olamh dus na críáin atá níos tannaí fós. Agus bheith caiiciis bheith nó trí seachtaí caite ar an nathú son. Nuair is olamh a bheith an leanmh an son, da muna díisteach an sprioc átha son gomach an dathú Deasghnátha agus Grime Deasgháir an gríáin agus sprach in san lábhacha le bheith an sin a thuirtar láimh nu a bhainteach. An son bhúntar múntar dóibh chun is bear gartar an bán luí. Agus bín Ranga gomsa úsáidem ar dóg san éir, méir san éir, síos, peoch agus cas, agus mar eicmid an ladín atá le feiscint an son sa fictúr, tá an Grime ceartge ar an bán luí, agus is olamh atá sé sin, is compórdach mar há sé tá snú ar an bán luí a úsáid. Agus bheith roint seachtaí caite gom an son ar Cleachtaí ina bhfuil deisina le ceangailt agus rianú le buinteach. Agus de leanthing orm ar feadh roint bha seachtaí agus an cleachta sin idir lábhacha ní fiú dul chun cín ar an géim átha son go dtí go bhfuil se le feiscint go bhfuil an sprioc son buinteach. So, bín rá an son idir litrecha le herbal beidir a bhuaine nó an Peannaireacht cheangailte a bhuaine. Agus is, is faoin scoil héin atá sé an cinenne átha sin a dhéanamh. Is ag muoine na litreach leis na herbal a bhí mé le blianta fada agus dúirc le déanaí tuigim sa Gaelscoil mar tharlaíonn sé lena rás buinteach leo tá an cinenne tóca gur an Peannaireacht ceangailte a bheith muointe agus is áling ar fad an rud é an dul chun cíne eiscint go dtí se hamid an na hásta lena bhfuil ábhain buinteach ag na páistí go dtí se. Agus dírítar ar thrócart na litreach a chleachta ar feadh seachtaine. So, thart ar cínta mína saona nó lár mína saona bhéna cuioine bhar tosnú ar litir a bháin a bhuaine in aine seachtaine. Sé sin ó luúin go híine gomach ceacht bunathe ar tro ceart na litreach a bhuaine ar scoil, agus an son ó luún go déirdín gomach gníomh garad curtha bhaile ina mech an deise an leanmh síle túismóthóir lóhéin ar feadh cúpla nómat rud atá riluachfar go bhfaighidíist takeíocht éonar don gúpla nómat son agus tro ceart na litreach á chleachta acu. So, ar nóí ar bhean cóúinach an son bheith fuam na litreach átha son á chleachta a ríisteacha. So, cé go bhfuil déanta lua go más sa tíorma, tá míad anois ag caithfh seachtaine agus mu dírithe ar chun is tróceart na litreach a scríomh agus tháinig ag dul siar ar an bhuam ar uam na litreach agus aber na focail ar fad a bhaineann leis an bhuam átha son chomha. So mar eicmid an son an póstéir ó héad an si, tá míad a caint ar an litir té, tuigmid an litir té, tá tá há uam ag an litir té, tuig na páistí é sin, agus tá an tinne nó an tarthaí, so tá sé sin le muoine dóibh. Agus bíonn siad an ósta gom, aber na cópláir Peannaireachta úsáid agus na cópláir túnscnamh úsáid agus bíonn ceacht beag mar sin acu ag scoil agus ceann eile acu ag baile nó dhéadach gomach na
na Luathléitheoireachta Peannaireachta in úsáid chomha acha ag go baile nó ag scoil. Nis Forbairt na Scileanna Luathléitheoireachta. So Cleachtaí a chothíonn an lua mar dúiris hana hain Cleachtaí a chothíonn feasacht ónolaíocht sa leanbh. So Larry mar sin hana hain is ag brúise síos focail ag cur fónaín le chéile le focail le dhéanamh a bhíimiid agus is múras fiú go leor ama chahabhar sin. Tá sítar amach I dosach bara le leabhar pictiúir a chur bhaile leis na leanaí agus tugann sé sin deisdóibh ar nóig. Síle túis mothóir agus an Scileanna roinnta san a chahabh le na chéile agus dus na leanaí a bhfuil cumas éigent Gaeilena acu ag an buinte san dhéiteach go mbeadh sin I dhéisicha é sin a Smaointí go baile agus an tangatá acu a úsáid agus iad I mbun na leabhar a léamh socha. Is málamsa ag go tús ar fad leabhar a ranú ina bhfuil go leor athrá ann nó go bhfuil an téacs céine I gceist a ríist sa ríist eile ann agus ar an meán san cé go bhfuil sé ar an marga le fada an lá is málam áthas agus caitham sé hartar 6 ní agus é sin idir lábha. Bíonn mar dúiris na focail céine ag tachta níos ar na leithnig a ríiste sa ríist eile agus ní léon dát faoi ach go mbíonn roinntas na leithnig ar rólas de glanmheabhair agus dhéiteach go mbeadh leanaí ortha agus bheadh leabhar ó thús deireadh de glanmheabharacha nach cuma. Tugann sé muoín dóibh agus bíonn siad ar an duiscint gur léitheoirí den chéad scathíad agus mar sprucha gomsa is málam go mbeadh an cleachtas á Halbhuacha go mbeadh an méar faoin vocalacha agus iad ag léamh nuair is ag teachta ag focail a bhéidíist nach mbeadh go rólas go mbeadh sé mar nádúracha an stoppa agus an ocail bhriise síos agus a úmnú amach. Is rud é sin nach daithníonn lo ar nói don gcuid is mó agus is rud é a bhíonn orthú dul ag leachta ar. So tógann sé sin am. Bíonn sé den nósa gom beidir é sin a thosnú I dro Jeremy na saona agus feic ó is tóca go dúireach sé mé chomhfada leis an nollag nó iníag san. Cinnte bé páistí ortha a bheith brán an tuairt faoi agus a bheith ar a chumas áthas a léamh ach beag leanaí eile agus feiceigh tú nachhuiid olah chun na léitheoireachta go fóil agus cinnte é sinna aithint agus gan leabhar a bhronna orthú ag an buinte sin agus clí leis na Cleachtaí fónacha agus an dul siar ar fuam na litreacha go dtí ghuilead mar an dar nádúracha. Cín sibh an son bhfuil sais fáine gom agus bhfuil na hocar focail curtha gom ar fáin na leanaí bí is focail nó gó nó trí nua a bhíonn múinte dus na leanaí ar scoil gach lá ó lún go déirdín agus tain na focail céine ar an bháine táidir fáil na fáinní ortha san na siopaí stáisiúireachta agus táid rí-áisiúil agus is féidir na focail a chur ar sin agus bíonn tú ag cur leis an bháine an sin ar fanna Bhliana agus tar éis roiintháin mísa bíonn scata focail ar an bháine agus bíonn a rion go thúntaach leis na páistí ag siad ag dul siar ar na hocar focail sin. I níag dom áthas istócha a dhéanamh leis na páistí atá álamh chun na léitheoireachta. Tá sí isteach ar an srááling den
glór Luathléitheoireachta, Tá cinnte gur in úsáid atá sé a gcuimh ar fad. Tá na leabhar go híomhing, iad chótáirntaach agus iad céimnithe agus díreach ina nachfin luachfar. Ar chúlan leabhar tá ochar focail luata agus is é sin an spruch bhín agam is tócha don Linbh. Ní an rud is tábhachtí gomach ar chumas na páistí na leabhar a léamh hús deireadh agus gomach tuiscint cair gach éon ocail an chéad spruch a bheith a go dóibh ná gomach an tuchar focail á léamhacha agus gomach sé stocha le naithintcha an son sna leabhar a hagan sna léithintí tar hééis sé sin. Agus ní bhíonn siad a bhád a chur leis an stór focail a bhíonacha an son. So is mórs fiú an mion a bheith ar roscailt brá leathan agus bheith solúpa inar gcuid Cur Chuige agus muid ag múna na léitheoireachta, mar tuige míad ar fad bíon na leanaí éagsúla na chéile sa bhéidir go dosníonn siad isteach ar an bróiséis léitheoireachta ag ammantí éagsúla agus ní haon Cur Chuige amháin atá cabhrach i dtaobh na leanaí ar fad agus tuige míad go mbíonn riachtainna séagsúla ag leanaí i dtaobh cuasaí litreachta de tá siad I measc leanaí Eile na scoile tócha tá siad in ngach rang agus a ríist is sinne a bhíon ag fálam utha gan éon dát, mar tógann siad son Cur Chuige agus seachtainna orthú hénig a charaíonn lo léamh agus is ag fálam uthú de hir a bhí míad. Agus ar nói is smórs fiú gcónaí réimse leathan go hÉigsanna a chur ar fáil dus na páistí an is go gcíonn siad an réimse leathan stíl léitheoireachta atá ar fáil mo ann. Maidir leis an Luath-mhatamaitice an sin ar nói tuige míad ar fad cé cho úsáideach is bhíon an tábhar concréideach. Bhím se anthócha le natá ar fáil leis an glár réasachar déan. Tá sé rí-úsáideach na ceachtainna atá le amach ann, tá sé tharbheith cabhrach agus de réir mar tá na téimi á ranú agam os glíam an chlár an lámh leabhar haon leis agus fécim se chattá le amach ann agus tá Smaointí le dámh le chlárú sa leabhar agus má thógann tú ar téine an fearras a bheith sa chófar agat bíochas gur lámh déanta bheith sin nó canatha hebí cin ráha a bheith déanta ag an scoil. Is first an sin mar bhíonn sé de lámh a leige ar agus de chuid stáisiún dá a bhealaat a legan tamach nó is féidir gníomhíochtaí ar nói a dhéanamh ar bhean Ranga chomha. So is chláréis sin a haníonn haar dóilam cá mé rá. Agus ar nói tá cúpla gné ag buint leis agus ar dús mar dúéis gomach an trealamh olbhathe agus atá I rúnach don chlár gomach tacht go ar go héasca. Tá Cur Chuige Forbairt lárnach sa tagas chluthair réasachar déan agus freisin tugann sé deis dus na páistí féinmhaach na bhéana a bheirchleachtais agus eisiolalas a roinnt faoi na Cur Chuige agsúla an úsáidtar sa chlár. Agus ar nói tá takeíochtaí freisin ar an siomh PDST maidir leis an glár agus tá sé first
de chuid planála a bhunú tá molta an siomh átha sin. So go mór chun cín sa chláir tá cuasaí sartála, tá ábhar gaelbhre agus ibrachtaí chun cín ann, an córamh agus an ahant tá sé sin sa treis go mór sa chláir agus freisin ibris nui. So moltar de gná an córamh agus an ahant a dhéanamh leis na páistí mar réomhrá ag tús ga ceachta. Agus nui tá trascart idir cuasaí pátrúin sa bhmatamaitice agus an hÓineolaíocht. So más láidir atá an scill átha sannig na páistí sa bhmatamaitice, well, seans go bhfuil gaiirí le comma I gás cuasaí hÓineolaíochta. Freisin cíam líne gur áling na Smaointí a bhíonn an siomh Rich, is mór is fiú fécintar sin. Reintas na Smaointí eile a rihan lom ná dá gcuirch tú na páistí denúracha na seasamh ag bar an Ranga agus dréimar a déanta amach agat ag bar an Ranga agus ire na páistí seasamh líne agus na hifracha ó nád go dtíon né a thuairt dóibh agus na ghlachacha agus le feiscint ag páistí Eile an Ranga agus tugan na leanaí atá site ag fara orthu siúd atá ag seasamh tróracha don drám atá ag seasamh leis na hifracha agus tugan siad duine siad iiritis aber orthu boga cumann siad haon na ceisna durann siad mar shampla an bhéiteach ihar dó málar tú le hibhar né agus mar sin de. Déobh cuasaí feariste aine bheadh cuineamh roinnt feariste cinach is áling fad nói an fearas atá ag muintir númachán agus tá ag dír ní an áras is sire a bhín fáilte ach bín caidan an áard a gceis leis agus bhín ag rá meach buiséad matamaitice ag Scileanna gur mór is fiú fécint a tháinig númachán. Tugam sé bín siad an nós gom golóir deisna thuirtas na páistí aber a bheith ag fille, so bí agus gur ag fille pápéir, ag fille AD, fabric, éon rud mar sin, caríonn se sin. Il omad deisna bhronna orthu comma a bheith man sartála. Bín siad an os gom na seannasteachtaí a bhallú agus tugam sé deis dóibh a bheith chuir na stochaí I béirí comma. Cluichí cartaí nói, spráil ó iad cluichí bonúsca cartaí. Níl tóir le málín close pegs a bheith got nó buscín. Is féidir iad a úsáid dus na pátrúin agus iad ildáta aber, so tá golóir deisna an sin. Agus is máil an freisin tá siad an os agam bar bosca bróg a úsáid líne chuir síos fríd agus na licíní a thuairt dóibh agus is féidir lo an simú a dhéanamh dheisnú clé chuireann siad aber hálicín thaobh amháin, hálicín an déobh eile agus simíonn siad a bhíonn an dá thaobh. Smaointí eile an son, I gcónaí duine sin Mhíchíl molla go cháird na sféra thuirtas na páistí. I bríonn sé th éon seift eile bheith agat. Bhásann siad mar dúirt mé nuair a bhfollann tú iad agus níl wathú ach go mbeadh tú sásta lo agus go mbeadh sé le feiscint go gcíonn tú an dul chun cín on tú. Is mór is fiú gachsáis freagracht agus rólan a bhronna orthu sa seomar Ranga béim th golóir eile a chur an neamhspláchas
Éon rud beag féidir le dhéanamh iad tain fág acu é. Bhí cinnte de fiú an mas ag déanamh iarta sa bhíonn siad ort taú lo má cheapan tú ina riamh gur féidir le an rud a bhaint amach iad tain an spás sin a thuairt dóibh bualadh faoi agus seasamh ar a rá chus a hain agus na Scileanna a chleachta iad tain comór agus is féidir. Leanúnachas bíonn sé ag crílear ga chéan rud a dhéanamh iad seomar na ní an beag bíochas gur cleachta si bhí na gut i dtéobh cótaí a chahabh nó gánaí de chahabh ar léithanta agsúla. Cleachtais i dtéobh am loin conas mar bhí na cosa seomra agus iad amán ithe cad iad na moltaí a bhí na going a dtéobh a bhíonn sa bhoscailón a bhfuil policy lón sláin túlagus mar sin de a bheith dubh agus Spáin agus a bheith leanúnach agus stócha a bheith dílis dar gcuid tróircha agus mar sin de ó lá go lá anas nach stócha mar dúiris leanúnachas a chin tú dóibh. I dtéobh cuasaí tangan de cuiníim mar dúiris sena is féidir an rud céine rá in Uile Ómid Slite. Dá mbeadh sé ag dul thart ag ceartú leabhar nó cópleabhar nó mar sin de dhéanaing iarracht molla éagsúla thuairt do gachéin leanamh. Agus bhí námas a bheith tú tar éis dul timpeall agus ceithre chópleabhar dé go cheartú or ceithre chópleabhar is fithe aber a cheartú nuas trocha beidir i gcásanna áirithe. Bheith ceithre molla is tríocha éagsúla cloiste acu. So tá tú ag tapú an deis le réimse leathan chun a chur os a ggóir gach in lá. Dámach Albert ráite acu mar hampla níl seán ar scoil. So bhíonn siad tar éis an ba. An é nach bhfuil seán ar scoil. Níl seán ar scoil, ní ar scoil atá seán. Is as láthar atá seán bheith an rud céine á rá in Uile Ómid Slite. Táim se críochnathe, tá críochnathe gom. Is críochnathe tá mé. Nó bhbhallam an bíróir, ba dheaslam an críáin dearg. Má hensa atá ann na habartí sin a bhíon uthú de hir ag an mabhairt agus iad ag sóisiú le na chéile agus ag iarraí rudí agsúla ar chéile go mbeadh na habartí sin ar bharr atanga acu agus é múnta go crin dóibh mar tá guinótha ar an méid boutíí go mbíonn na héalamh céine á dhéanamh acu agus mar sin de láin sé le réasún go mbeadh an tanga acu chuige. An tanga bhúna chomad an chlós mar hampla dus na cluichí tá tú a gom, bearacham, scuilm, rithorái agus mar sin de béim ach go háire chur ar an gopal is agus tagann sé sin le folámh mar déta gomach túncriige ige sin ar do chud cainte héin ar bhain fad tréimhseach taobh mo an scoil ach beidir go mór is fiú é dóibh sin san más in na bhaintáiste dóibh é is fiú é tócha. So agus cíam ó thaobh cuasaí am de bhfuil méid dul thar muil, so beag ar léimteráig. Freisin ba dheaslam díreach a chuirnúil cé cho Ceannródaithe agus taúil is bhíon na nínáin a dtéobh éon chleachtais nua a bheith ar bun. Bhíodh sé den nós a going cuasaí timpeallachta a bheith go mór chun cína going agus muid a limanach agus is mar chéile mar há going an inisinis. Bheith na beadáin éana gimimecht ag mo chóglachaí mórin be darislam agus bheith na leanaí chótócha leis na héana a bheithú agus bheith fear orthú agus gánaithint agus mar sin de. Bhíidir úntaach fin a gcuid túáilethe hénig acu ina málaí scala, ní a bhéon gá le na túáilethe papéir a úsáid
viidir ina Ceannródaithe I Dave cuasaí a cuairsála de is iad son a bhí a chur an ilúnt ormsa. Rud atá go híomhing tá idir lábha in inis ná go bhfuil graf taistil crochting ach éon seo mar Ranga agus an Mountain tagan na níáin isteachar maidin a níon siad a focail anam héin aber as buiscín raníonn siad anam héin agus léiríonn siad ar an graf an san conas mar a hagann siad ar scoil. Agus is tóca ag teach leis an líothreaachta tá sé sin ag teach leis an mata tá sé comá agus táid ag déanamh seacht níhil a bheith glas agus iad ag siú ag rathíocht agus ag teacht ar scoil ar scooter nó ar Bunscoile ar nói. Bín glór muir a going a Dave cuasaí leictreachte agus brúscar agus bín siad anna chun síosa ar úsáid fá péir agus alíonn ar nói duine siad ábhar. Íbhing alíonna as ábhar a cuairsáilte chomá. Anna bhrá ar fad a hinnéad. Déanta míiste bheith an sá go dtí le hocht an clog ag Aistear leis na Smaointí úntacha Eile agus is tólam go néon tógach duine lom nach ditan tú ingrála do bhúntóir níán. Tá tú cóspragúil agus tá cinnte go míon Harfa úntach ar na páistí agus ar cuasaí tangan na páistí faoi de chóram ballóíar nobar. Hnéad cáhóm gur isteachart a chorainn ceisnan son a tháinig isteach agus más fidling just numan nó hógant lena blé. So an rud miadar an siomh ilrangach an son. Ina bhfuil níán bheag agus níán mhór le chéile. Agus bhfuil éon tróiricha ar lethegat an son go háirithe a bheith lé leis na Seimineár scríóireachta agus tháina léibh Eile agsúla agus tá duine bháin bar greimmar an chríán mar sin agus tá duine ag deile hálíomh is a scríóireacht agus i scríomh an nuacht. Bhfuil molla ar bith agat dóing. Well, mar de ríis an taithí atá agam sa go dtí seo is ag lé le rang na níon an beag lóhéin a bhí mé. Ach, saolíam gur ina bhantáiste ar leithbheith sé leanaí na níon an mór a bheith stiganéach le leanaí na níon an beag go háirithe ó aimsir lúnasa go mína nullag. Mar cíam agus aber leanaí na níon an beag ag fara ar leanaí na níon an mór atá cúpla seomra síos uthú ar siúltán na scoile. Bíonn siad ag fear arthú agus suúann siad isteach atá le bra ó leanaí na níon an mór. So bhéin cinnte ag tuairt gach deis go leanaí na níon an mór an múnlaíocht agus an tangatácha gach deis a thuairtóibh a bheith I mun antanga lauert os a góir, os cóir leanaí na níon an beag agus I gás na Seimineár scríóireachta bhín ag rá gur an seanra céine a déta go bheith idir lábha don dá grúpa. Cé gur ag scríomh bheith grúpa amháin is dhéiteach gur ag chur amach ar an seanra bheith an grúpa eile dhéiteach gur pictúir nó mar sin de a bheith á dairnt go ag tús I gás leanaí na níon an beag s bheith na habartí a scríomh ag leanaí na níon an mór agus bheith an chur amach acu ar an seanra céine ag an am céine. Anna bhrá ar fad, so tá idir gealú stigan son agus is tócha go dagan sé le na bhfuil rá ag tína hici go míon cáilíocht agus caidáin ar an bhoghlaim idir fáistí agus uaireanta bíonn sé chomh sever
leis an bhlam a bhíon idir an tagascóir an mútóir agus an fáiste. So sin díreach go húntaach. Tuigim a cháirde go bhfuil míad nu an tarama, tá fáilte róh nacht lín chuna cúpla ceist seo a phlé, nu tá fáilte rót imeachta níos ach más achfing dá sé, fannig í lín cúpla nu an deile má há sé sin carclóir leat a hinnéid agus reagrómid ceist go Eile. Agus mar sin ag vidú féchant an múntóir feasacht ónolaíoch agus ón amach rih fónig a hosnú, an bhfuil ví tú rá chun tú ana chuid ibristeach sa rím agus ranta, agus an son godagan na fuaman agus an fónig isteach atá Scileanna don chuiling. So an bhfuil ein rud eile le rá a dheall conas godagan tú ar an réitoch sin nó cad a hagan ar dúis. Well, cinnte mar dúéis bra luas sa bblion aber sa chéad caiiciis féin ag tasnú isteach ar na fuaimena éonarcha a bhúna agus tarhéis seachtain nugóide sin féinse ag tasnú ar an bheasacht ónolaíoch a chothús na páistí agus ibríonn an dá rud cóúineach a slámh chéile. Anna bha agus chuir dunig an ceist an son níos luatha mar jaall ar an bhfuil éon áiseanna mar jaall ar rím agus bhfuil sé mé is dólam gur bhíhanna bhí ann bhfuil sé mé an rud a dúirtú ná gur bé an múntóir an achfingtanga is fear. So na ranta agus rímanna san galéir atá ag an múntóir tá siad chó luachfar. Agus beidir nachfuil freigra go inis ach beidir gohfuil choramach go ar scéim nó áis éigent ina dúchach múntóir ar conas dolimón ar rím a bhuaine. Nu an bhfuil rud ag an struchtúr han sin iad a hí. Well, is good an nós a bhína gom ná díú ar héime an cheacht léthúla bhain le sédan. Agus an son bíochas gur scéal atá ag gceist, nó rán, nó árán, nó Hébí cén eisiom láirtanga atá animnathe don lá átha san I sédan si bhéinse ag bunú an rím ar hanga an cheachta átha sin, so bheadh sé ag teachta stócha as bharma cheann ach bheadh sé fitafúte isteach leis an déama a bheadh idir lábheith gom sa cheachta átha sin. Gohúntaach a rásgurh maithagad agus cím go bhfuil Tony chuir sé cúpla nasc an son ar de achfaní árán don í nágurh maithagad Tony agus bhfuil cóir be eile go maidir le fónic Peannaireachta agus le hort is tólam gur chuid tú tríd ana heléir doing a hinnéid an son is tólam goin ceis sin tá freigra fáite going inis go bhfuil sé céimnathe bhfuil sé réig gur an mud atá ann gomach múntóir oscailte go mé se caiint le na chéile agus ag fála mó na chéile agus gomach buína going as an rud atá ar bun a going an bhfuil éon rud eile le cór lei sin a bhfuil tú ó Linbh? Ní dóile mé. Fónic Peannaireachta agus léitheoireachta gan dabhairt táid nasca go mór le na chéile ach múntar an Peannaireacht mar rud ann hain cé go ndéanamíist dul siar go mór ar an bhuam agus ar anam na litreach agus mu díortha ar litir átha na seachtainna. Anna bhar fad agus tá achfaní dar nó há siad luúte an son sa chatbus gan son agus úsáidan tú mar a déirtha agus tá fís na beaga chomá I mar defa an uam a dhéanamh agus go háir de hisismóirí nach bhfuil gailing a réachar agus muna bhfuil is go conas an uam a rá tá na físeán sin anna úsáideach. Right. Sin rud a rihanlam freisin tá sé bhí sé denó a going in Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg agus mar chéile in inis físeáin a roint agus an abítar fumna an abítar á bhuaine ag tús na Bhliana bheadh fís rointe gach lá buinte leis an buam anas gomach anam na litreach le cloisteáil agus fum na litreach agus a bheith rompúach don
don gleachta ag go baile mínathe go soléir. So sin seft deas chomá. Anna bh agus arnú is Scileanna sin ar fadidir an gcíanálum agus rudí a heola bhile í bachar bé. Anna bhrá agus an chéistear nach chud sanna Sinéad muna bhís leat agus conas go bhfuil is a going go bhfuil gairí ling. Cad mi jaall bheasú nús na Luathléitheoireachta. Tá corthain a rúnt don siomh ina bhfuil an lua thoma omláin Well, chuach go nú cad bheith a bhaim go pásanta agus cad atá ahananta. Gan dat. Nóí bíonn siad an nós ag golóir scoilna fud fad na tíre úsáid a bhaint as an mist agus an baiap agus measúnú agus scata eile co sin ach nóí ní in a rúnt dar gComhthéacs athá na measúnathe átha san agus farir nach bhfuil machcasál le fáilt atá in a rúnt doing ach bíonn siad an nós agam measúnathe a dhearra mé héin agus a úsáid so bheith tástáil a dhéanamh agam ar an bhóineolaíocht ag tréimhsí agsúla fécint an mó ceandas na fuaimne bheith ar a dul ag na páistí acu. Freisin bheith measúnathe á bhaint amach agam I dtaobh na scileanna mótar agus I dtaobh an grime ceart bheith ar an bán luí conas mar háá dtaobh sa súr úsáid an son bheith tréimhse going le linne bliana a dhéanach muid measúnú ar an commas leabhartha bheith a gambáiste agus bheith stocha deise going an son takeíochtaí a lurg de fáistí átha damach gá sa chóras peblií. Bhín measúnú déanta ar an léitheoireacht ar nóí agus is breanóireacht don gcuid is mó ar nóí bhína gceist le sin agus maidir leis na hocar focail agus mar sin de bheith mar spruc a going ó lá go lá bheith measúnú déanta ar a bheith fáil meid na páistí ag tréimhsí agsúla I gahanna bliana. Agus is first mar há sé an measúnú bhaint amach I dtaobh na matamaitice de chomá go háirtha agus thuúdíirithe ar chlár mar luigh mé níos tuisce an rééis sochar déan agus is deas na Smaointí chomá atá ar fáil sa lábhlear a héin leis an gláir mata sa rang. Dus na lua rangana na tuigim gur díirithe ranga héin dó don gcuid is mó tá sé sin ach is féidir anna chuid na Smaointí atá léartha sa leabhar a chur ní rúnt dus na nínáin chomá. Anna bhrá ar fad, Anna bhrá. Bhfuil Sinéad bhí an Cartlan seo bhí sé ólasach, bhí sé saimúil, tá mé cinnte go bhór daoine anna spreaga ansá agus tá anna chuid ólas an son sa bhosca cadrimh agus anna chuid nascanna a chahain leis na rudaí tá pléite go amthróchnúna. Go raibh míle maith a gcuibh as a bheling ansá ag an Cartlan sá agus tásúil gom go bhór fiú má bhain tú smaoineh amháin agus má bhearn tú leat an rud son agus má churn sé bar fios ar de Cleachtais anú ar a spéras na nínáin is fiú go mór an tamach chahamar lena chéile. Mar sin a Sinéad ballóíar nobar a bhúntóirí agus a phríomhphointí agus na dtíine a ghlachpát sa Cartlan seo agus a chiire agus a tóní go raibh míle maith a gcuibh as an Cartlan seo a chur I láthair agus ar muochas le Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg